Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biyamono kigimu mwanchu muri ya television and Ndizi TV ekero chirigireti Chinsa Isato ile Chinsa chorogongo rwa Afrika ya mocha bunero badambe kila litukuri Jumamosi nigo kumerana na nje elio twanyara kwemanya aliagendrete asemesa ya mangana Amayia na maiga yaye etwamanyago so asumuru buri obweke umbu onabono kururidia gakiete basaki baito bachiri Chinsemo na kwenekia buna bakobekere amo ali twanyara kumanya chinga kibune chiga elio bono o nyare kwimanya kigima chiga kichinjora na bokwande semitando yito ya Ndizi TV News digital zemo ya Facebook na boigona bokugenda YouTube Ndizi TV News ase website yito ni gotogotoka buna www.ndizitv.net ili bono nyare kurigiria ria twabire to kubekera ro Chinsa emironkibiri nenye kira mangana koba kagwateka biemono kigima asobo tuko bwalero bono sumuru buri ubweke umbu ni gonde no mugo kubatwara bageni badato abubono balaba haraikuru asorogonko rwa Gusii asumuru buri ubweke umbu mugeni umutangani ni gakoroko na honorable Dolphin Buhari oyo ni gare nominated MCA ase county ya Kisii kurasi kyamakiria kya UDA boigo ni gotore na Ben Gisore oyo ni gare secretary general ase kyamakiria Kenya National Congress na urachira matuko no mumaete na boigo nigotore na Charles Oigara oyure secretary general asikia magia PDP na boigo bomo bolia bwa Taifa Democratic abuna butore na borobo asema goroba ya bono bne koraga chiza chiria na togo so akaigara hero nigotora bange kigima elio twenekie buna twakomanyiria mange ali agendrete gukorekana tuligeririe magayu mwako mugima yobere gokoera kurwa chikura chagitwe nabuga barai ahogoswa service ninkigia kurekanira gwikoru chinga gichugu kabono serikali enene yomurai gwense muske William Ruto nabuga no serikali chiji county ya Kisii ni county ya Nyamira ndotema kuligeriga naria chinga gichu naye bono nabuga kuyarigani buya kigima elio nyari gutuma ekerengeri kyao etunyari gokebeka ebushiga igiri bono abana inchi bakewe namba yesi minko bekirwo regoro gabo chikoraga chinga gichiria obwenete gukwana na intwe bono tintageti gukora chiga kichinyinge tigatugandesemo ya kabiri buna tokwere na gakigima tosomangana Amayia elio kurwa rato gukora tomago so asomuro bilio bweke umbu emaragoba yabono Buya kigima mwanchu muligiriya bu television ya Ndizi TV tini jobweka na otore na Joshua Auta oyura sensemo yumunuriya bu imanyiririo ubunomoro Chinsa bona buigo kurensemo ya kabiri na otore na Petra Mukira oyunero gonkwanira sogoto kwa nelio namanyana ngai nkogenda gucha utegana na yubono nigoto guchaka amangana Amayia no roboti rwo guchanya ase abantu banegati yabo mwana omokewe mitinyi tano omo basiririo bugima bwabo kubwatikana no mubasuka no mube ebwebara oyokorekana asensemo nyabigege nime usase bare kurwa Kisii kugenda Migori korengana no mukomanda w'abanyanyimbo kurwa se county ya Kisii Charles Keses nigatebirubuna abantu gwika gusugwitanye 20 nigo bagendrete kurwa ne robagma bwabo so bagendrete kurwa ndi kurwaliwa echinkoma cyabo asinya gitari imeye county ya Kisii na boyiko imeye county ya Migori nyoro roboti urwo saidia hapa nikelele tu sisi tumefika hivi tunaanza kutoa watu kwa gari tunafanya nini kwani sasa ni mchezo baba tumeteseka watu wamededi hapo unaona mtoi tukachambua gari la soka Serikali siko na ambulance mingi. Hao ni polisi walikuwa wametoka kutoka Rongo.
Hizo ambulances za nini shwali? Kama watu tunaweza tunatoa watu hapa wameumia, wengine wamekufa, tunatoa like for 1 hour. Serikali kazi yao inafanya nini? Hata Mission Hospital iko hapa tapaka. Mission Hospital iko hapa hivi, like what's happening? Nini mbaya sasa? Ukweli tulithibitisha kuwa shemeji yangu amelala. Ameaja sister yangu. Wacha Mungu aonekane. Hii place by the way, it's true. Mimi naweza omba serikali kabisa. Kwa hii barabara wanasema ni highway waezi weka hizo mabumps. Mimi naweza omba tu kabisa kwa sababu hii si mara ya kwanza, it has been happening hapa. Hapa hii ni mara kama 7 since hii barabara yekwe. A 7-month-old kid dying for no good reason. Why should we do that? But we are need of yeah? Please. Kama inaweza fikia Wakenya wote, wafanye aje, wasaidie our highways. Gotigana nayo roboti rukubatikana n'umubasokano ensemo ya bigege asabantu bane gati yabo mwana mukebe w'imitinyi 5 mu basiriti ubugima nigo tugosuka busyo egera tugurena gwikasi county ya Kisii boigo okungusana igororo igechindemero nigo kwabiri gokoira chinga kichinyinge na boigo kwenekigwa ase Chinsa mu chinyinge imeyorogongo rwa Gusii musakito dipona sanyo litukolia rero nigo atarire amateyemo ase kinyirukia Bunyagatanyi mi county ya Kisii asegotebekana buno mutakano oyo moni gasambirwa enyumba yaye na gusiri nibo enyinge ekigima nigo bona aburiye serikali kwimukiye getambukero gukia sebalia bakorete engane iyo etali endonge eliere konyora obwene bwaye nyoro roboti ruko se dipona sanya nige kerero kiaba asenka yo mungino yo mubaraka elmelda nyaboke imeyeke nyoro kia Bunyagatanyi maiga ya mumurumu abo mugakoye weso kiana gusamba enyumba y'abana baye komotibon nkomubori onkenya seki nango kenyande kurukwaga cyagite bitina paka bano gendrete umurugo na wasenkwane gwasukiri nkyo gonya gusukeri asenje tinda kobori kende taisa bunyo kongorira ngonya weta jeji kono nasomi abana mechando mbwate mucyokuru myake yonsi paka bone yatanya gutiga twabambire bina wo mugambi go myaka tari ko ibunego cyusi wo mugambi acha kabeke birachokiga takuna agacha karusira chukia gatuguta agasukia kabeke echo chengari bari mwana amangi yari makweli tigakore kinche no muburaka tingwa tumonto gonkonye chenga motira kabeke echo gati yo kungusana na gwankyo nankyo nigabeire kamenyete nobwoba kubwatekana no gusiemwa kwebyara na gwetera ogokora chikonda kwae iri banyare kwegendereria asobogima obubamenyerete akabaro ake ngotirega ase konda yane nkonyo wanwale akonya kukita ngumubori tata bono kukita ntayo nandi bone ke kwa gitaga nandi gali ocho kokoro kina kwa gale to kabeke echo nkibono bonjandega na chasa to kumana na nkonkenyari tetengwe mutigero mugondo bana to kubuna bino mugondo abana atiko bakore none sabuni tiko banonke none geta bwisingisano tiko bakonya ngeta chikonde go megondo yabana no china nabe chikonda geri abana mugondo to isene to kuragera emechando roche nyumbe na gachete sita omwana Vincent Moseti oyore ekerasi ya 11 nigakoerera asaranyorire asogosiria ebitabu bya masomo gosoma lyo teres bya secondary school nde form 3 ango yane ni gacha onyora ngoli sia ngombe gaiga onya komboli na bomanete na mama igoro ntamanye tiento baumera bomanirete onya kondwana nali twate mana ndi nanyo na musume nanyo ali bagali ogotama umnyokole to mona ali na romo namnyokana namnyako ji police nachi kulikopi kujikwira na ibuo sambire nyomba paka bono muna nachira nanyo re nyomba era irenze mimi ndo byane binge sana kwenye re nyomba wa including mtinyange ebitabu kurunde primary textbook John speaker keras John pi certificate cyane cya scouts cyanga cya scouts pake bikoro tubye school bya scouts asamba pimpio gati yabali babakerori yeringaneri nigo baereraja tuatie twamukwanira twamote yaya twatagutukwana karafu amagosa mwagosana umanye nabwatige chiko namakomba bamuramba bari ngora rende bataka ko take action yerigo twamote yaya tukwira ngorake turamwira twamote ni moro ya tukwanire
wanja oira ni moro ise oturumboka bucha buna ikala abona kamwate kwana kimba yai ona na tuatakanera so nyombe imira kibono enke yobono nigo yaburirio bokonyi korwa asabarai ao amona abantu bali babwatwa moyo wo wancha ase bagoteba ngabono nigo batigaire batyo botamero ebitabu byayire mchini ho mche yani ntongi ya rusi none getabu none yani yangate ne yoka ya mubera rusi none getabu nke ya rusi none byayi byonse pi pakebiro yani gentongi ya rusi pi wante ta simbarati angonya na ngonya no mwana school fees re siba sio kana rusi timo monori na matati ngonya ga ke mwana sikare wiki ngima tabwati bese muno yakanga chiribusana ngao mwana na kibe kanyamba kanyakwe abo ndagure gento muchiko kora abanjara ora akane school fees tukajene tukarara erenga mtebe senyeka cheiga mande kya kwabere wiki ngima siko mande ile school akare kibwaka ni chonsi chia yera nyomba omukagero yweni gairwa segeta seni kya banyanyimbo kya nyakoe asibona akagere gochikoirerwa egetambokero ingolipoteria egetaseni kya Ndizi TV kurwa sekenyoro kya banyagatanyi egotoka imeye ward ya nyakoe ebunge ya kitutu cha South elitaria nendi pon asanya no mbia mono kigima dipo na sanya kubothika no roboti urwigoro yugo sambiro kwe nyumba kumungina ya muyo tegetabokonyi utina yumo nchumuriria ni gotugusuka busyo bunenjere yemo yoko gendera kolende binto bito etanaine nigo teknolojia nya agendrete gocha munabogokia nabo igobono bonenye gitaria yemo yaga kanigo yago kere kigima asogutumika egali yiye gutumika tali gutumika amaguta nabo igo babere bakunyitumika kurwase county ya Nyamira gwetera Kisii gwika Kisumo gukwana ni gobono batebiri buna egetambukire kyoneki ya kigima eliyo kolenda ebintu biri bitetanaine Jeni wanyama no muteneneri bwenye gitaria yiyo yaga kan kurwa sensemo ya Nyanza na nigo akwerera kolengana buno butumiki bwegali yo boroboronge kigima nabo igo gusegeta abantu bande bari egetambukiro ekyo gyo kogenda sekigali ekyo kitali gutumika amaguta eli kwenekia buna ngokonya barensemelia yikibesa nabo igo kolenda ebintu bitwetanaine Omotienyo nigo Kenya aliganitie geikaro ekenene egukiaretete ababwatani ao kurwase orogongo rwa Afrika asesegeto enene yabeteke kurwegwa asobotumiki bwetinchera chekerero chokorenda ebintu bitontokanaine bono niga ababwatani ao nebyombe byachakire gotumeka chinjera chekerero chokorenda ebintu bitontokanaine unachigali chigotumeka omorero bwestima una enchera eyemo yogosegeta oborendi bwebintu bitontokanaine nigo enyagitaria agakan baba gusyolia egali egotumeka omorero bwestima na gokora etaro ya bene county ya Nyamira na Kisii. Really excited because we were able to get our first electric vehicle towards the end of last month. We have made the maiden trip for this vehicle starting from Kisii through Nyamira and now just arrived Kisii. And indeed, it has served us well. It was very silent all the way, no hiccups at all. And it's nice just to know that we've come all the way and not have had to do any pollution to our environment. Jeni wanyama omosi eobonyagitari agakana oyotenerete chinyagitari chire imeyoro gongo rwa Nyanza gagotwerera ekerenga kiabo yokorinda ebintu bitontokanaine. Have committed ourselves to net zero carbon emission by the year 2030. And one of the things that we realize that we're spending quite a bit on electricity and therefore then pollution that comes from that. For this reason, we thought we should come up with electric vehicles. Ensemo yomontereba bwegali Steve Mwamba Moseti natwerera asobwagare igoregali yeye asate baligolirio go charge nigolirense kobwa amabutare igoro. Tukianza hii safari ilikuwa 97%. So far tumepitia Nyamira and tumekuja hapa, so nikicalculate kilometers ambazo tumekimbia we are almost at 170. Tumekimbia 170 kilometers. We approximate it's supposed to go for 300 kilometers when it's 100%. Ukiwa kwa mteremko inajicharge, so the tires inatumika kama motor, so ina charge. The amount of electricity that this car is using and the distance that are going to cover is cheap
compared to fuel. Ukijaza gari kama hii kwa mfano itajana maybe around 10,000 shillings. But kama unaicharge na ijai kabisa 100 na unakuja Kisii, so utaicharge labda hata na 500 ama 1000. Asetare abene tolinete egari eyo nigo twanyorete bwatiriogi na ndeteri kurusirio kirinde rionsi. Past 20 sasa inakuwa kimya kabisa, kuna sauti yote natoa. Okwera ko muliro negati obwa Bakenya babwache igore gari eye korende omontereba Steve Mwamba Mosechi nasemia abantereba gutatwara obwa babonde bwonsi korende ekero bakogenda ase sabari kurigereria omuliro egari eye bwache asate banige gari eye ebwate chichaja chinsemo ibere. They come with two types of charging system. There's one portable charger and one charger that is installed. So the installed charger in a charge for 3 hours. It's a fast charging system. Portable one, you charge it for 12 hours. So a good driver should have a good plan. So wherever you are going, calculate the distance where you are going. Google Map imetusaidia so you can know if you are going to Nairobi, you know the kilometers that you are going to cover. Asemi abantu gutumika kigali bunechi asentera ayemo korenda ebintu bitonchokanaine. I'd really want to challenge everybody else, and more so especially in the healthcare, to try out and get electric vehicles. It's beautiful. Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Bya kigima mwancho murigeria oyo Job Maangi otutanganire kuri negali. Ego chachi wane chinguru chumolero go systema na nonyore amatuka makaitire esenge manigo yaringime yo mucho Nairobi kero bakurigeria amangana alia yamangana y'ibintu bitwetanaine no murayibwense kwa muroje kaline tekagari agakeiga akwarengi gokera gari ande yake munobona maguta itire kimi ibire na 11 esemo ya Mandera amaguta y'egari yo kerosene amaguta y'egari yo re diesel na boigo ne petrol na bere goika chishilingi kimi ibire ne 20 na isano nemo esenge nchogari na tambeke gima ande yake ikino chinga gichekire buya nayo nyoraga tukutuku kao kagotumika umuriro kurende kakara kuri miroro sana ine igombi yuire kaliya koranyare gusugumanje buyeka gotigana nayibono togendere gusuka busio ese aborukiwa kuru ase chisukuru wagenderete konyora amegelio gwetera sumurubilio umanyikana muna health beginning gwetera ase skuru ya Greater Academy nigobono babeire bakwenyorera nabo kwigerirwa igoro yobotumiki bwechi machine che technology engia nabo igo obolemi nensemo yobochenu umusakito dipo nasanya nigabatalira rarono kwaliganira robotru kubwatia asenkere yubokirano Unenchera yemo yokwene kianga aboroki wanko egendereria bale gwetera omuroberio o competence based curriculum CBC eskuru ya Greater Grace Academic Center Mosocho nikobono yabeire gekoena na libaga lya bene gocha saboroki wakuru chiskuru ao chietanaine ekenyoro Kenya bondo eliokonyora amaigelio. Cha kwanza ni digital literacy, masuala la digitali. Kitengo cha pili ni masuala ya food and nutrition ambapo tunaangazia aina ya vyakula na zile madini ambazo zinazo. Kisha kitengo cha tatu tunaangalia haswa lishe bora. Kisha tuna kitengo cha nne pia muhimu sana ni kitengo cha afya ambapo tunaweza kuwafundisha kuhusiana na afya. Asentunda ya kabere bono aboroki wabekera sigia kabere korwa ebinyoro ao nigo banyara wesokia na konyora amaigelio ase Naomi Magoma agotoerera obuya bwa maigelia ywe. Gusangane kitasinikia Ndizi TV omworokia Abraham oyotenete omurobirio ywe iganyara koerera asobwagare obuya bwa maigelia yogo chia saborokigwa. Imekuwa na manufaa kwa wanafunzi ambao tumekuwa nao. Mwanzo kabisa katika kitengo cha digitali tumeweza kuwaruhusu wakatangamana na kompyuta, manake katika STEM Center tuna kompyuta na vifaa aina tofauti vya kidijitali. Katika kitengo cha afya wameweza kunufaika pia. Kando na yale wanasoma shuleni, angalau wakija hapa wanaweza kuongozwa moja kwa moja hasa katika first aid. Hao watoto wameweza kujuzwa
namna ambavyo kukuza vyakula, aina ya vyakula tofauti tofauti, madini ambazo zinapatikana na hata mtindo wa kukula. Chinga kichicho abayibuli banyara gwikirana asomoyego yubo gochengera abana babo nigo bagokera omurobiri oywe ase batebanga nigo bakonyire muno abana ase chinka umwana onora igarekera sinani nararira kwarire buya onde ngenja soma agarango kisana okoranga buya bakamorokerari ndote ngani batuma tumenyango chigwetani ono wesi byomanyire ngakia wesi byamabokaya kera alu none nyumba yo bachen bono lenduze ngana bachenchiti komenta naywe nigo Abraham anyara kwerera ekerenga ekenene gikiabairete gochaka omurobiri oywe bwo gwakambya mono gochia ase binyoro ase boigo batebirenga libagandirororo asabana bayakwerikia eri banyare wesokia sobonge elio banyare konyora amaigerio wetera se skuru ya The Greater Grace Academic Center egotoka Chinsemo chia Mosocho. Kwa pia tunaangazia their well-being pale ambavyo wanaweza kujitunza kivipi kama watoto wadogo, namna ambavyo wanafaa kutangamana na walimu, wazazi, watoto wenzao pale. Hali kadhalika tunaangazia hali yao. Ina renchire yamo school ya The Greater Grace Academic Center Mosocho egendete gokinia evirengo ao gati yabana asokonyora maigerio yekerero. Saturday inaitwa health beginning. Mali wanafunzi wenu wamekuwa wakikuja hapa hivi. Tunawafunza afya, tunawafunza first aid, tunawafunza maneno ya usafi na pia wamekuwa wakikula vizuri. Ginko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurwa se skuru ya The Greater Grace Academic Center Mosocho yogotoke ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elietaria Nendipon Asanya otigana na yuma njumo ligeriria bono na boigo nigo toko gusuka bosio kolende sorobotirundero ngaruno bunoruo abaiboli nigo basemigwe na gusigetwa kegimali gusira gisemi no nyabogima bwakongire nalio abana babo ebaranyoreri bagaligiya elio kobase kisukuru na kwegera gisemi chinga kichonsi elio gutanga Chinsa chinyinge ekijiko bakigosira ekero bagoserwa guchenka elio kurigia school fees musakito Brighton Makori na batoroboturuo ubugima gokonga na magori yebinto komenta asense ya Kenya nigo yairire no ne gisukuru otware mechando ao anene asoko gendelia emeroberi yabo yakira litgo ekina gikirire abantu babonera b'gisukuru buri abayibuli kwena kimnankuru bale gisukuru fees eli abana babo kwenda konyora obotwereru asisku na kugenderina masomo abo akira litgo mwalimu mwanene bw'gisukuru yabamura yanyanjwa Jason Onyango ni gobono nyawa challenges cyo wakane fees de ado mbale bali ba beruete no kunyara kwa bakonyara kwakana and no school te kunyara kwa ba nyabayibuli mbali wakana so ubwaro twekere ne sauri ya ogwakana kulikuwa bayibuli abalende nko ba boli tolenga abange mbali batali korwa na barabo baru na school iranyale kusuka ko chimotwe kuna bana maguri echindagira chiachirigoro eko ba konkobeka abane school na kobarageri ekara abayibuli batarubiri kibasi cyo kuragere kara serikali jibase ko ne chemiradi ku exercise books nebinde no mwalimu atebire tugatoma amaboko buna abayibuli twakane school fees irinda abana baitu banyare ko babakonyara amasomo aramaya chinga kichiribosio Dr. Bitan Mose inere no munyakirobo bwe body ye school eyo unyareka otemero beriki babekire etubugata mangana abiri tutagete kubekira chinguru chinene amangana y'ikisemi cy'ikirasime etutaite ko commenta mean standard score yaitu kuruase 5 point which is 7 point aso mwako gocha na inde tuabekire abalimu bayisaine tugata abalimu bayisaine tubugate chi laboratory sato chi subject sato chi science tubugate library enene na inde omokia bw'abalimu na inde obekiru chinguru chinene asokogera abana ubanyore okonyoro konena ase amatemwa 12 each sport na games abana baitu ba basketball na bwochi champion ya Kisii County ase miaka ya 3 ange mpaka miaka 5
aguna andi no tutaite kubeka chinguru chaitu kiagera muroche ese system were mutwe neyegenderete chi talent chairwe okubwoko nene abangati yabateneri beskuru eyo banyari bakwana ntotemete koranga abana baito mbaba involved ya samangana drugs tobeke buya abayiboli ba minto yanjwa nabona mwalimu aso tomuye principal senior principal naso tomuye nabegete megagatie anabeka megagatie miya project yo kwa dom yira jego kulia bana over 400 egara na volta komenda tuwa 600 we have a projection of over 1000 ambatundo kwa the projection tuwa kwa gacha administration block yira na era gara konya abana karaba goja asenga ja population ni tuwa the dining ya gaji 1973 ya leko kulia abana about 300 wana tuwa over 1000 ahena aroba bwategoji asabarai ao anene asogosira chisemi asorongorwa Gusii na sense yaito ya Kenya asenga jidole me town Kisii municipality ndota kerego tuwale perimeter wall for security for both our students and the teachers above all mama I think ikega ndata as Kenya ikega wana wetu bamenya bia ikega rutoko basaba abayiboli na serikali we really need our money our MCMBaro our MP above all ndoto wata na our CS na any president we need a lot of money because projection are over 100 million as even they bina kwa na bina ngoripoti ligeta seni Candice TV eritheriane Brighton Makoli Biamono kigimo mwanchu muligilia kerogendete kuligilia mangana magia ekurogete sinikia unambe mo kimuno wiki Gusii Ndizi TV kertogende toguskobusio na mangana yejisemi Nikubono ya ni kiwe buna ekegoria gekeni gokendete gwetera amange kigima asokoburwa ebinto abiri baganeirie aborokia na boigo aborokiwa ekurwa skuru ya Grace Academy nigo bakoriro botukibwe imekigima na kwene kiagati yemechandelia bakoba bagwetera na boigo naki eranyare gosonsorwa kigima osakito Frida kerbu na batoroboto ro kurende nigontete gotikana robotio ro rokoera enjingendre kuyarigenia ekero ngejitaba geni bane baikeli to swaso murubirio bweke umbu emarogoba jabono yendera kuligilia Ndizi TV nigo tubwaterana na Joshua Auta na Petra Mokeira inche igunguru kwa John Kebati Omoroberio OCBC nigo oiriremeri asorogongo rwa Gusii chingaki aborokiwa bagendete gwesokia na korokia obumanyi asebirengo aborokiwa kubwaterana na aborokia korwa ase skuru ya Greater Grace Academic Center nigo bakorire oboringoria ase amangana anene alia aborokiwa bekegorie geke bagwetera usanga nigo baerera alia banyorire na boigo ekibarengete goikerania write some essays about challenges facing a teenager or adolescent person. Among us, those challenges, we found that lack of basic need, lack of sanitary towel, and nutritional diseases were the mostly that affected the teenagers. Then we decided to take basic need so that we can help those who lack basic need. The main thing which made me to take this basic need is because I just found my friends who does not like associating with others. Chinga kechio boigoni go baba konyora machibu yemechando yabasai bagwetera. Acronym which is BUBU, that means buy our own, build our own. We tend to sell these things to reach 3,000 people so that they can, as you buy from us, you will build us. Omorokia oyokora omoroberio yo nigo aenekia alebarengete goikerania. We looked at the social challenges that these our young learners in the school and also outside the school face, and they tend to have low self-esteem because most of them lack the basic needs like good clothes and shoes for themselves. So we decided that we come up with that project so that we can help or we can address that challenge throughout the community and reach at least 3,000 learners or pupils who lack these basic needs. Tinga kechio boigoni go barigereria endagera igwera beye ngencho asemebere eliwetanga kurwa sokonyora amaruire lack of a certain nutrients, so we decided to tackle on the indigenous vegetables because they have a specific nutrients for the deficiency diseases. So
anyone you can offer a seed or seedlings so you can come for another time and take them for plantation. Boigo mbaerera obuya bwekemeria ikyo na boigo na kichingini ikyo kirakonye gukinia obunyamasi asobumubiri. Tulichagua hii mimea kwa sababu iko in high nutrients na zinamea haraka. Haya magonjwa tuliamua na tukatambua kwa yatatatuliwa na kutokana na mboga za kienyeji zile ambazo tunakuza kwa shamba letu. Na hizo mboga tulizichagua kwa sababu ya zina uwezo wa kutupatia madini mbalimbali. Ya pili, hizo mboga zinakuwa kwa haraka. Vile vile kikundi kizima kilikuwa na uwezo wa kitakuwa na uwezo wa kujiendeleza kibinafsi bila kutegemea wengine kwa kuwa kutokana na mtaala huu mpya CBC. Asense mende nigo bakoriro botuki igoro yobotaka anene asabanyaruka bakoborwa ebitamba byobochenu. I chose this group, Female and Hygiene, to deal with period poverty by making these reusable sanitary towels and sell to those who don't have, those who are in periods. We also researched and found out that there is period poverty. Period poverty is lacking money to buy sanitary towels. We also researched and found out that over 1 million girls miss school every month due to lack of sanitary towels. We researched and found out that some girls in some schools use old drugs and old towels during their menstruation period. Korende nigo baretire ebitamba byobochenu ebibirabe bigotumeka naende eliogoikera abanyoruka We decided to make this so that you can end period poverty. These are reusable sanitary towels, as you can see. It is used during the periods. And our aim is to end period poverty by making these reusable sanitary towels. And our objective is to make 1,000 reusable sanitary towels in a month. And our target market is hospitals nearby, our female staff, nearby schools, and community in large. Omorokia okora omoroberio yo nigo airera obotuki bakorire ase binyoro na ari babeire bakonyora. Kenyoro kya nyabondo na binyoro bigetanaine tukanyoranga abana banga ase chiskuru na ase binyoro mbariko matukali yabo yabanyaruka mbari kwanda ase chiskuru esengenje bakoboru nebitamba byobochenu tukabeka na mabune group weiga tukariyenjera turanyako batuko bakonya tukanyora enjira yoka no korosie ebiranga chibubiri ebitamba byobochenu bigosi bigunande byatumeka maramange. Korende nigo baerera obuya bwogotumeka ebitambe ebyo nabo igo asense mende obebe bwabo bitatumekiri boikeranu. The advantage of these reusable sanitary towels is fair to the environment. You can use it for over 3 years and you can wash it and dry it well. And the disadvantage is that if you will not dry it well, it can cause you renal transmitted infections. Aboroki gwabo nigo bariganira abantu bonsi ko basira eligoikerania ebirengo Frida Kerubo, Ndizi TV.